Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindu a nha kanal, nha nomi é Nilton Levy e oji nu tene un konvidadu spesial, Lipi Monteiro. É modi nha mano? Tudu dretu? Tudu fixi? Kunprimenta pessoal la na kaza, kel-li bu kâmara. Olá pessoal, oji N sta djuntu ku nha mano pa nu faze un pikenu intrivista, N ta spera ma nhos ta gosta, ok? Desdi já nha mano, obrigadu pa oportunidadi di sta li djuntu ku bo, tanbe N kre fla-u ma mi é bu fan, sen manha di bus trabadju. i ki bu kontinua ta pui Kabu Verdi riba la senpri ku bus komédias ki bu ten, bu talentu ki Deus da-u. Izatu. É un ónra, é un ónra pa mi sta di bu ladu tanbe pa partilha es momentu. Há mutu tenpu N ta kunpanha trabadju di Lipe Monteiro pesoal i nton oji é un priviléjiu sta li na si ladu i partilha nhos si si stória ka simé i N ta spera ma nhos ta gosta i nhos ta suporta es artista ki oji sta li ku nos. Kumesandu ken é ki Lipe Monteiro? N ta ser brevi. Lipe Monteiro é un putu ki nase na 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 arredores di Praia, na zona di Lenkatxor. Desdi mutu novu nha sonhu foi ser artista. N tinha un tiu di meu ki tinha un grupu, es ta kantaba na kaza, es ta insaiaba. Nton mi senpri N tinha kel atrevamentu di múzika. N ka tinha noson di kuzê ki era un mikrofoni ô kuzê ki era un múzika, ma é un kuza ki N gostaba, ne. Nton dipôs N tive ki ta viaja pa fóra pamodi nha mai tive mutu ténpu fóra, nton N tive ki ta viaja pa Purtugal, mas ku kel foku sénpri na múzika. Kandu ki N txiga primeru kuza ki N pidi nha mai é pa pô-m na un skóla di múzika. Sô ki nha mai ka tinha kel posibilidadi tanbê di pô-ba mi na skóla di múzika. N bai pa studa, dipôs di studa N kis trabadja, N kis ser indipendenti désdi désdi nhas 16, 17 anu N foi indipendenti, N ba trabadja ku sonhu di di tinha un álbun na merkadu. Nton dipôs ki mi N konxe artista Edu ku Johnny Lima na un kabulereru undi ki N ta baba traba kabelu, na altura es éra kabulereru, nton nu konxe daí nu fika amigu, dipôs es ben konvida-m pa un prujétu di Explosão Love, na kel altura mi N ta kantaba só rap, N ka sabia nada di kuzê ki éra kizomba, fulaná, éra só rap. Dipôs ku ténpu Edu ben kria se se iditora ki el tene até oji, el ben konvida-m pa N partisipa na na se iditora undi ki N grava nha álbun. Amor ta Vense foi Amor ta primeru vense, álbum. Amor ta Vense. Mas antis di txiga la, bu ta lenbra di grupu Inosenti? Inosenti, kel-la ki N sa ta fla-u. Li na Kabu Verdi, Inosenti, bu ta lenbra kel múzika Sheila, ne? Sheila, ya. Sheila é un múzika ki faze txeu susésu mésmu li na fera undi ki nu sta li. Nu ben kanta txeu ku kel múzika. Ya. É múzika tanbe ki abri-nu pórta pa, N ta fla mi, pamodi kel otu pada, ne? Abri-m pórta di un sértu fórma, undi ki N ba pa Dakar, ba grava ku Filipe Monteiro, tanbe li na Kabu Verdi N ta kantaba txeu ku Gilito. N ta abriba se show. Anton kela tanbe foi un bokadinhu tanbe di abertura pa Filipe Monteiro. I es es ligason ku Filipe Monteiro kontinua ate oji? Kontinua. Filipe Monteiro, txeu algen ta pergunta si nos é família, ma família alvês é ka so kel ki é di sangi, né? El é un é un ídolu pa mi, acho ki é ka novidadi, tudu algen sabe. É un é un artista, un amigu ki N ten txeu karinhu i txeu respetu. Ate oji N ta tra nhas múzika, sénpri N ta pidi-l opinion. I el tanbe gosi el ta ben tra se álbun. E ta pidi un opinion, nton atxa ma kel óki junta é un kuza bunitu. I e ta sta prezenti na bu prósimu álbun ki sta pa sai prósimu anu? Sin, klaru, klaru. I mi mesmu na se álbun tanbe, N ta ben sta prezenti na se álbun. Isso é bon. Ya. Óras ki bu odja bu perkursu desdi Kabu Verdi ba pa Purtugal, mas inda múzika kontinua na bu veia i na bu sonhu ser múziku, kuzê ki ka pô-u perde speransa i kontinua nisu? Epá, não só na música, N atxa ma kada nos na vida nu ben, nu ben kel mundu li ku un propósitu, né? Ami N ta kredita ki sin. É klaru ki txeu vez ten momentus di nos vida ki nu ta kre dizisti, nu ta kre abandona, nu ta kre larga tudu, mas N atxa ma Deus sénpri ta da-u kel un palmada, un kel kakirada pa fla si, nau, kel-la ki, kel-la ki é kuza ki N da-u pa faze i N ta agradese, N ta agradese Deus sénpri pa isu, nhas fãs. Pesoas ki gosta di Lipe pamodi es ki da-m motivu pamodi tanbe N pasa pa un mumentu konplikadu na nha karera li. Nton si N ka tinha es na nha ladu acho ki N ta dizistiba mésmu di múzika. I família sta sénpri ta da-u suporti tanbe? Klaru. N atxa ma família é inportanti na tudu. É nos bazi, é nos pilar. Nton óki bu ten bu família djuntu bo tudu kuza é más fásil nha manu. Tantu na múzika ô na kuze ki for, família é inportanti na nos vida. I bo na vida real bo é tão romântico sima nu ta odja na bus música. N ta lembra Nha Baby é un di kes música ki más ki más N curti di kel álbum. Sa ntende? Na altura N staba praticamente na Portugal di féria i na carro undi ki nu baba kel música ta tocaba, sabe? Ta tocaba, nha nha prima també gostaba. N kaba pa kria es gosto particular pa kel música la, pa kel tema em específico. Di undi ki ta sai kes inspirason li? É sima N sa ta flaba bo bokadu, ne? Ma inspirason i kel kuza é kuza ku ta nase ku el. É sima un jugador di bola, kel ki ka ta ba skola di bola, el ten kel don, bu sa intende? Nton, N atxa ma tudu algen ten ten se don. Inspirason ta ben, sima nu sta li sen gosta konversa, daki a poku un bokadu ta surji un kuza, bu sa intende? I bu sa fala di nha baby, di nha baby, grasas a Deus foi Foi un múzika ki tanbê ki da a konheser kel álbun Amor Ta Vense. N ta fika txeu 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 kontenti. I en kiston di romántiku, N atxa ma nos tudu ómi, nen ki é pa nu ngana mudjer, nu ta ser romántiku di vês en kuandu, não? Não, sa brinka, ma N ta konsidera asin nha pesoa un gaju romántiku, un amigu di pesoa, N ta konsidera asin. I óras ki bu ta fala di es amor ta vense, sertamenti bu ka sta ta fala di kel relason Ómi-mulher, Ómi-mudjer. mas num global, né? Sim, claro. Sempre si ki N ta fla, imajina, mi ku bo nos é amigu, no? Si nos dos é amigu, nu ten amor pa nu da kunpanheru, bu ten amor pa bu da bu mai, bu fidju, algen ki ta sta más prósimu di bo. Nton mundu, N atxa ma é éra más filís, o no? Nton, óra ki N ta fala di amor, N sta fala na jeral, bu sta intende? Pa nu ten amor, pa nu da más prósimu, pa nu faze algen ki ta sta no ladu filís. Bu sa intende? Kel-la é más é más inportanti ki tudu kuza. Resentimenti kes múzika Undi Ki N Fadja, ka si. Kuzê ki bu transmiti na kel múzika la? Epá, Undi Ki N Fadja, Undi Ki Fadja é un múzika ki nu skrebe mi ku Lijémia. Nton, Undi Ki N Fadja, imajina, nos tudu nu ta fadja, mésmu ku nos mudjer, ku nos fidju, ku nos mai, ma nos tudu tanbê nu ten direitu a perduadu, né? Nton kel undi ki N fadja tanbe e ta e ka ta ser so pa un un kazal, mas ta ser pa pa e ta ser un un izénplu mésmu na vida, bu sta intende? Pamodi nu ta fadja, tudu dia nu ta fadja na vida, mas kabe nu ser onéstu ku pesoa, nu ser sinseru, ki óki nu fadja nu ta fla nu fadja, bu sta intende? I undi ki bu ta perduadu, ma bu perduadu di kurason, bu sta intende? Ya, izatamenti. Abo óras ki bu ta kanta. Pur izénplu, bo é un artista ki oji ta na na bu álbun, primeru álbun, bu mostra versalidadi en termu di di jéneru muzikal na zuki, na funaná, afro i na undi ki bu ta xinti go más avontadi? Más nha konfortu? Pa N ser sinseru, odja, mi N atxa ma múzika ka ten limiti, ne? Kuandu bu gosta, é klaru ki gosi si ben sai morna N ten ki faze, é kel ki merkadu ta pidi, ne? Mi ka di kes artista ki ta fla mi ta identifika so ku kizomba, so ku funaná. Nau, N atxa ma na vida nu ka ten ki ten limiti. Nu ten ki ta, modi ki N ta fla-u, nu ten ki testa nos kapasidadi, testa nos limiti. I mi kila ki N ta faze, mi N ta tenta na kada múzika ki N ta faze, seja funaná ô afro, kizomba, tenta meti nha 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 emoson na múzika pa toka kurason di pesoa. Exato. I oji bu ta vive na Purtugal? Ah, sim, N ta vive na Purtugal há uns 18 anu pa la, si não me engano. Yeah. N bai, N bai pikinoti. I não só pikinoti, mas N bai más pikinoti. I Purtugal dau tudu kel abertura i kel abertura i foi fásil intrega na múzika i ou nton ou tive difikuldadi pa pa ten kel adaptason i i konsigi supera tudu kes obstákulos ki Claro. ta parse? É klaru, nha irma. Abo óki nu ta sai, imajina, nu sai di nos téra, né? Bu ta larga família, bu larga bus amigus ki nhos sta na skóla désdi mininu, bu bai pa un otu país, un otu kultura. É klaru ki nada, tudu ta fika diferenti. Ami N ta lenbra kandu ki N txiga, N tivi oitu mês, na oitu mês N tivi ki ta pidi nha mai pa manda-m di vólta, ki mi N ka kria fikaba mésmu la. Nton nha mai manda-m di vólta, má el kis da-m un lison pa el mostraba ma el tenta faze di tudu pa e da-nu, mi ku nha irma, pamodi nos é dôs, pa e da-nu midjór kondisons di vida, bu sta intende? Nton kuandu e manda-m pa Kabu Verdi, N fika li uns três, kuatu mês, N odja klaru ma e tinha razon, undi ki N ta agradese nha mai tanbe ate ate oji pa pa kel oportunidadi ki e da-m di pode bai pa fora, di ten un vida di midjór. Izatamenti. Bu mai nton sénpri foi bazi pa pa u ki bu é oji? Klaru, klaru. Nha mai, ka sô pa mi, nha mai foi un bazi pa pa nos família mésmu li na Kabu Verdi, pamodi foi Foi primeru pesoa di nos família ki viaja, nton el sénpri foi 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 un suporti mésmu pa nos família. I modi ki bu ta odja, modi ki é es ligason, standu la, es ligason ku Kabu Verdi, modi ki é volta téra pa xou i modi ki é kel tudu resepson, modi ki bu ta xinti? Pá, volta pa nos téra é spesial, N atxa ma tudu artista ta kre sta na se téra pa faze xou ô mésmu pa ben pa féria, mi N ka ta fuji kel régra la, sta na Kabu Verdi é top, mano, é top. Pesoas é más pertu di bo, kel kalor é mutu más, é mutu más sábi ki la fora, bu sta ntende? I bon ki bu sta ta odja múzika na Kabu Verdi oji? Epá, N ta odja ma múzika oji en dia sta ku más, sta más konpititivu, entri aspas, sta más, modi ki N pode fla-u, sta más izijenti. Tudu nos nu sta preokupa ku tra kuza ku kualidadi pamodi oji en dia tanbe nu ten txeu galas, nu ten txeu festivais. Nton atxa ma tudu nos nu ta kre sta prezenti na kes kuza la, nton nu ten ki ta trabadja dretu i faze kuza pa nu ka disepsiona nos nos fãs i pesoas ki gosta di nos. I bo é un artista ki ta invisti txeu, sobritudu na bu videoclip, nu ta odja la investimentu na figurinu, na senárius, nton é senpri un kuidadu pa tenta au másimu traze o midjor pa públiku i isu ten gastu. I agora ken ki sta por ki ta sta senpri por detrás di tudu es produson? Ah, sim, e sima bu sta fla ten gastu. Ah, ami N ta preokupa senpri faze ku ku kualidadi, ne? Ah, N atxa ma oji oji en dia nos tudu memu artista Cabo Verde nu sta preokupa ku ku ten bon vídiu ah, i di ten bon múzika i kel-la é bon memu pa nos kultura i N ta apela mesmu ki nu kontinua ta faze kuzas ku kualidadi pamodi Cabo Verde ten so a ganha kuandu nu ten mas kualidadi memu pa la fora pa nu ser mas rekonhesidu. Ah, por detrás ami N ten un ajenti Nos é dos, el tanbe ta pertenseba a editora E-Groove. Na altura kuandu nu sai, nu sai juntu, mas nu kontinua ta trabadja juntu ki ki el é txoma OG Events, el ki ta sta por detrás di tudu nha trabadju. Yeah, nton oji si pesoas kre manager ou kre kontatu ku bo, el ten. Sim, sim, mesmu na nha pájina, na nha Facebook ta sta la tudu skritu. Nha ajenti, undi ki es ta pode kontakta pa show i mesmu ora ki es ta fala ku mi sempri N ta manda-s pa nha jenti pa es fala pa es pode trata di kes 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 kuza más ki ka ki ka ta pertense-m. Eu não sei ma pa o próximo álbum Filipe Monteiro única nome certo ki ta ba sta la presente bu kre anúnsia li otus nomes ki ta ba sta la? Si N anúnsia ka ta ser surpresa Ami N ka sabia si era surpresa. Não, mas kel álbum li ta ben ten kel álbum li É un álbun ki N sa ta trabadja-l ku kuidadu pamodi é un álbun ki sa ser 100% Lipe Monteiro, bu sa intende? Nton kuandu é bo ki ta diriji bu ten ki ta ten más kuidadu, bu ten ki ten más kautela pamodi é bo ki ta disidi, é ka sima bu sta na un grupu un pode fla-u bu ka ten kel vós ki bu pode disidi kuza ki bu kre. Grasas a Deus, Deus dja da-m kel oportunidadi di sa ta faze nha trabadju li. Nton N sa faze-l ku kalma, N sa ta djobe pesoas ki N atxa ma ta inkaxa na álbun i kuza ki N kre. N ten pesoa, N ten un múziku ki N pode fla-u, N ka sa fla-u nómi gósi, mas é un múziku muitu akarinhadu na Kabu Verdi. Mi désdi pikinoti N ta odjaba es na festivais di Ganboa, N ta sunhaba un dia podia ta mesaba na se ladu na Ganboa. Grasas a Deus N tive kel oportunidadi di sta na Ganboa, má no na se ladu, mas N ta kridita. Gósi nu ka ten Ganboa, má na otus festivais ma nu ta sai djuntu si Deus kizer. Ou nau. I modi ku ta atxa kes produson di festivais na Kabu Verdi i organizason em si? Bu sa ta atxa ma sa ta ser bon ou ten algu ki debe midjora nisu? Pa ami u ki N ta atxa, ami N sabe ma nos é txeu ne, ma nos é txeu, mas ami e ka na bu primeru, e ka na bu entrevista ki ki é primeru bes ki N sta fla isu, N sabe ma N ka ten puder tanbe di disidi nada, mas ami N ta atxa ma nu divia daba mutu oportunidadi a artistas lokal ki nu ten txeu, memu pa toka ku banda tanbe ne. Não só nos ki ta ben di fora, pa un atxa ma luta, sonhu, é tudu igual, seja bo ou mi, N atxa ma kila, nu divia daba mas oportunidadi i djuda, pamodi abo so djudandu pesoa ki algen pode ki pode pode konxedu, pode odjadu, i nos Kabu Verdi nu ten txeu txeu talentu. Txeu txeu, bu intende? Kaba oportunidadi di txiga pa algen agrada, bu intende? Mas oportunidadi tanbe é pa nos, pa nu da, ô nau? Ô nau. N sabe tanbe ue ki txeu akarinhadu na Merka, Fransa, Spanha, Purtugal, tudu kes ki undi ten kauverdianu. Risibison na kes país la é igual ora ki sta na Kabu Verdi ô é diferenti? Ku tudu rispetu ki N ten pa tudu, pa tudu, pa tudu komunidadi ki ta sta na tudu país, mas Kabu Verdi é Kabu Verdi, ne? Di nos. N ka pode sta li ta minti ne, Kabu Verdi N atxa i sima N sta fla bo tudu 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 nos nu ta kre sta na festival nu ta kre sta na show na Kabu Verdi pamodi ali nu ta ser más akarinhadu é ka pamodi la fora tanbe nu ka ta ser mas ali nu sta na nos tera bu sta ntende é sima ora ki bu bai bu abrasa bu mai bu ta xinti kel akonxegu ô bu abrasa bu fidju nton é sima ó ki nu ben tanbe nu sta na nos tera nu sta xinti kel kalor ma pesoa sta ku nos sta di pertu nton é un kuza spesial bu sta ta odja. Bo é un joven ki é konponji, ki é kanta txeu múzikas. E txeu, N pode fla-u, nha nu fala di romantismu, temas mutu Ou votadu pa a. bo tanbe é romántiku, nha mano. Di sertu modu N ka Ou ta na dexa di tiatru, ser. na tiatru nunka bu ka mostra isu bo. Di sertu modu nunka ta dexa di ser. Agora N sta ta fla-u, kes konpozisons ou kes letra ki bu ta skrebe, ki bu ta kanta, é inspiradu na bu vivênsia ou alguns é fiksons i stória di Não, otus? klaru. Txeu é stória ki dja N vive i ki N ta vive. E mesmu agora kel N kre beija más é un múzika ki ami pesoalmenti e marka-m txeu pamodi foi un stória ki N vive, bu intende? É un múzika ki N faze spesial pa un pesoa spesial ki é nha espoza, bu intende? Tinha más tanbe na álbun anterior. Nton atxa ma tudu múzika ki nu ta faze, mesmu ki ka ser nos stória, ma ta ser stória, imajina di bo ô un di kolega ki nu vive ki nu é stória, bu sta intende? Exato. Yeah, pessoal, eu não sou ali com Monteiro, são exato percebe, eu não sou dentro de lume de sol de praia, Lume, não sei na calor praia demais, quente, por isso que Lipe está sempre tá põe para proteger. Lipe, boa pessoa, boa um homem vaidoso, não te repara isso. Não, nem por isso. Ou então você preocupa tcheu com a aparência e com o estar. Yeah. Tcheu. Epá, N atxa ma, N atxa ma nos, nos tudu, nos tudu omi nu ta kre ser bazofu. Yeah. Ou não? É klaru ki ora ki N ten, N ta sta riba palku ou ora ki N ta sta, N pode fla-u djuntu ku, ku fãs, N ta tenta sta midjor pusível pamodi tanbe kel-la ta konta txeu, bu sta intende? Mas du restu nau, du restu dia a dia li é un pesoa normal, mi N ta mora na Reboleda na un bairu ki ta, ki ten txeu kabuverdianu, pesoas tudu konxe-m, é un pesoa trankuilu, N ta sta normal, nha xinelu, nha kalson. É klaru ki ora ki N ten nha trabadju, ki nha trabadju ta permiti, N ten ki ta sta dretu, pamodi kel-la é inportanti tanbe pa nhas fãs ki gosta di mi. E falando nisso, qual que é acessório que ka pode falta hora que Lipe ta sai na rua? Relógio ku óculos. N tinha quase certeza ma era isso. Yeah. N gosta, N ten munti relógio, munti óculos, graças a Deus. Yeah. É kuza ki N gosta. N gosta di fio tanbe. E bu fã ta kaba pa rekonheseu através disso. Certamente bu fãs Mano, ke fã tem um coisa, tem um coisa mesmo ali na Cabo Verde, ó, quem está sem óculos, alguém quase que te reconhece. Só põe óculos, quem está tá nessa foi Elipe, oi Elipe, mas só se sem óculos, esse que está muito, esse que está muito reconhece. Fala, então pronto, vai se tira e noite ainda põe óculos. Não, rapaz, rapaz, é mas ó, rapaz, já trouxe teu estilo para ali, que tinha alguém ainda falou, ah! Mas já não fui teu criticado Que também, lá? mano. Daí, mano, na altura, quando que saía com as calças Yeah, e apertado. Uhum. Aberto E- ali sim, Yeah, depois mano, um camisa gajo- que é mais comprido. Mo, esse tinha um gajo de muito nome, mano. Yeah. Foi um gajo, ainda falou, claro, um gajo passa mal também na rede social, mano. Sim, é abertura. Mas isso acho que às também vezes- é, é, é bom para mim, também é por mais maduro, você entende? Yeah. Ou que te acontece algo de mal com o bom, que o cara está preparado, a mim naquela altura não está preparado, então foi claro, não tinha vontade de responder a cada pessoa, e, mas graças a Deus eu tive minha família, ou nem ao lado, tá dando, tá dando um Um suporte. conselho, tá dando aquele suporte, você entende? Mas é que sabe quando você tá mexido, né, mano? Yeah. Quando você mexido é que sabe, mas hoje em dia não, hoje em dia a gente sabe lida com crítica, não tá tenta levar de uma forma positiva para poder aprender para mais frente, você entende? E é aquela, é só errando que você aprende, né? Oh, não. E mim tá tenta fazer coisas que que nunca te deixa, tipo, pessoa fica com mágoa ou com ou modo que pode flow. Com raiva. Com raiva, ódio, com ódio que de sentimento manter, é que é bom. Yeah. Ah, o bom, bom gajo de amor. Hum. Ah, bom gajo de amor. Depende. Tem Tá que, depende, pelo menos tá é, depende. olha, te falaram, aqui dar com pedra. Pôr fogo, com lume. Mas a boa tem Tá ver. com água, a mim tá com água. Ou não. Mas tem pessoas que estão fazendo isso, mas pessoas às vezes que têm problema, até pessoas às vezes Yeah. que se passam por frustrações. Yeah. Então, essa acaba para intromete na única que é devido, não tenta machuca. Uhum. Mas se vai tentar responde, que ele ir às vezes pode ser tão forte que Yeah. acaba prejudicando ainda mais essa situação. Claro. Às vezes é mais vale conversa com pessoas e fazer muda essa atitude do que só te responder de mesmo Lipe forma. Monteiro. É, Mori, tudo fixe? Ela é fixe? Nhosa fixe? Agora na reta final, tudo fixe? Na reta final, cozei que nunca perguntou o que eu queria para não perguntar, bom. Ah, cozê. Epá, também não fala um bocadinho de tudo, né? Yeah. Cozê que eu queria perguntar a mim, mim sali hoje, mim hoje vou convidar, vou que tá fazendo pergunta, não te respondeu cozê que eu queria. Eu sali mesmo quando que vou fazer aquele convite, nunca pensa nem duas vezes. Yeah. Para Maurício Mansa Flow, mim é fã de bom trabalho, mim, a mim gosta de apreciar trabalho de pessoas, então que ela é importante, você entende? Kuandu ki bu konvidan, N ka pensa nen dos bes, N fla, já é, bu sinti nha manu. Nton, pur isu, oji mi é bu konvidadu, bo ki ta faze-m pergunta ku krê. Bu sinti nha manu. I purtantu, komu el é nha konvidadu, el sta enkanta pa nos un múzika. Kel é ka pergunta. É, mi ki sta lidera prugrama, faze. Ki múzika? É bo ki sta lidera? Pode ser nha baby. Nha baby? Koza fixi. É na kal kanbra ki N ta kanta? Pode ser es. Dja nu tinha faladu di ka dexa Korason fala di amor i ningen sabe di nos Baby N ka eskese nos konbinadu Nos kalor dja paixona-nu Es prazer diskontrola-nu Dja ka sta duen korason So purki dja N inkontra-u Na bo N atxa nha mudjer Baby forti mi N ta ama-u Dja N ka sa inporta intrega Nha kurason dja é di bo Na bo N atxa nha mudjer Baby forti mi N ta ama-u Nha baby Kanta ku mi la nha manu Nha baby Nha baby Mi é si ki N kre txoma-u Eu ta kre pô-m pasa vexame li sen Mi voz N ka ten pa kanta Mas séru Gosi gomi ki sen faze-l un pergunta minis N pode? Programa é di bo ma N pode faze un pergunta tanbe o nau? Pode. É un kuriosidadi ki N ten nha manu Pamodi mi tanbe N ta trabadja alves ku kanbra N ta sta por ditras Modi ki faze un Kuandu bu ta faze kumédia nhos ta pasa pa txeu mumentu alves ki nhos ta fadja nhos ta ri kel kuza li é modi? Epá é super sabi ao mesmu tempu Imajina sima kel sena di kadabrada ki bu staba sakedu nha manu ka ta da nun pasu. I na kel pesa N ka podia riba, Yeah, bu ka podia. Nton nha fe, nha rostu era era di un forma, pesoas pode engrasaba ku mi, pode faze kuze ki kre, ma mi tinha ki staba la konsentradu. La ki ta mostradu profesionalismu. Yeah, é txeu é txeu ezersisu e tanbe entrega ku ta da pa pa kel projetu, ku intendi personajen bu ta kaba pa ser mas pa ser sériu ate i pode tudu di bo. Na kualker projetu, sendu múzika ou sendu tiatru, óras ku da tudu di bo, el ta kaba pa ser bon. Nhos entende pessoal, hoje nha convidado ki sta li é Nilton, ok? Brincadeira pessoal, Ya brincadeira. pessoal, kel li nu tive Lipe li ku nos, Lipe Monteiro, ah, certamente dja bu konxe múzika di sel i sta más múzikas ki a sai, ah, Sta más pa sai inda i sta es más meu pa es sai. kalhar. Nton, nhos bai na se kanal, nhos inskreve na se kanal, nhos fika a par di novidadis, nhos suporta es artista pamodi merese. Mano. Bon, desdi já N ka agradese nhos tudu pa kel suporti, pa mensaji ki nhos sa ta manda-m, kada un di nhos. Alvês N ka ta konsigi responde tudu, pamodi nhos ta manda-m mensaji na pájina i na Face normal, mas N ta tenta no másimu responde. Agradese nhos infinitivamenti, pamodi é nhos ki ta da-m kel suporti, é nhos ki ta pô-m tudu dia labanta i kóre tras di nha sonhu. N ta spera ki nhos ta kridita na mi sénpri, ki N ta faze sénpri kel múzika pa toka kurason di nhos i ki N ka ta konsigi. Disepsiona nhos nunka. I si si N fadja ku nhos di un forma o otu, N ta pidi nhos perdon, ok? Pessoal, palavra feito, nton nhos obi i nhos fika fixi. Ba, é nos.